The MOU has to do with Education USA, which is a State Department global network of information centers. We try to provide for high school students, post-secondary opportunities. So information, going to the U.S. to study is a complicated endeavor. You need information about how to go about finding the right school for you in the U.S., how to find out about what the process for admissions and getting accepted, how to finance, because going to a university in the U.S. Can be expensive. So information about possible scholarships or other financial aid. What's the process for getting a visa as a student? So as you can see, there's a lot of steps. And so what this center provides is a person, guidance counselor, the equivalent of what many high schools in the US have, an individual that will guide you through that process and make you have the tools necessary to make informed decisions. This process is one where we hope to provide free, accurate, unbiased information about all the possible options that you might consider in hopefully going to a university or a community college in the US. Si, sumamente contento pasobra nos a establece awe e continuacion di loke ta e proyecto di Education USA hunto cu loke ta e Consulado General Americano, cu tabata di bishita un rato pasa cerca nos y nos a sera un MOU di nobo pa nos por sigui na duna e guia necesario na tur nos studiantenan na Aruba cu ta desea di continua cu e estudio na America. Ta asina cu awor aki nos tambe por crea no solamente e facilidad necesario pa muchanan tin mas visibilidad ariba kico ta e oportunidad cu nan por haya pa sigui studia na America, pero tambe nos a pone hende specialisa pa duna guia y informacion na tur scol, ora cu muchanan aki a caba ta cuminsa prepara pa nan escoge kico nan kier sigui studia den futuro. Nos ta sumamente contento pasobra loke ta e MOU cu nos a sera caba y firma ultimo siman y luna cu diferente universidad na America, awe oficialmente hunto cu America mes nos ta oficialisa un trayecto unda cu Education USA tambe haya un tinte nobo, tambe haya un bate nobo, nos tambe pronto informa kico tur tambe sucede pa cos aki y tambe un guia di yuda nos mucho pa bay studia. Recientemente, durante mi bishita na Corsou, diasabra ultimo, mi a bishita e oficina di Education USA na Corsou. Esaki tabata un momento hopi inspirativo. Y a base di esaki y hunto cu cooperacion cu nos coleganan di Corsou mes tambe di Education USA y Stichting ACC, nos tambe a cuminsa traha un trayecto nobo pa Aruba. Asina ta, Aruba, pabien, pero especialmente nos alumnonan, studiantenan cu ta preparando ya caba pa escoge nan estudio na America, no solamente cerrando MOUs cu universidad, nos ta creando oportunidad unda cu financieramente ta mas factibel pa bo escoge pa America, pero awor aki tambe nos tambe ta duna un guia mas intenso con pa escoge un scol, con pa biba na America, kico ta e necesidad cu tin ayanan, con tin cu prepara bo mes y pa esaki nos tin hende specialisa pa yuda bo y nos lo crea un oficina tambe cu lo ta hopi mas toegankelijk y visibel den comunidad cu bo por bishita anytime pa yuda bo haya e guia necesario.